Okurugiirira ahari RDC wa Kanungu naagira ngu eki kiizireho bwanyima y'eihanga rya Congo kuguma niryetomboitirira eihanga rya Uganda ahabw'okwiba eitaka ryabo eririkumanywa nka Sarambwe. Eeh Sarambwe Sarambwe abanya Uganda muri abashuma mukatwiba muri ba Sarambwe nki? Nabuuza Sarambwe niki? Then bagira ngu aah Sarambwe kiri kuriya omu Congo kwonka side za kunuya n'ebyaro ebiri haihi na Bwindi. So mbwenu mu rukiiko mu nkiiko ezitwire zirikutambura President wa Uganda Museveni na President yabaireho Kabila omu mwaka gwa 2012 bakasitama bakora n'endagaano bagira ngu ensharo ezirikuteganisa Uganda na Congo kutandikira kuriya Sabinyo kuzira kugyendera kimwe paka Yumbe Koboko gavumenti ibiri zisitame zoronde abasaveya bagyende baigure ezo ensharo. Ogu naagira ngu eki kikatuma eihanga rya Uganda hamwe na Congo kusharamu kuronda abaseveya kutereeza ensharo ezi. Tukaba twagira ngu obu turakyebera ensharo tuzikyebere tumanye nka ezirikugyenda, nituza kuheezayo obwire tutame hanuya omurimo tugutongoze tuguhendere tubure okusika omuguwa. Tukamazire bariya baatandika kutema ki? Beitu obwahati kishangirwe ngu amaka nkagana ataano n'abantu bibiri makumi ataano tibaine butooro ahabwa Congo kubasiisira emisiri n'amaju ahabw'okushanga ngu amaka gaabo n'emisiri bishangirwe omu ihanga rya Congo. Abakongo bakaija emitumba baagitema n'emisiri n'endiijo nangwa twagira ngu obundi ku naakuteerire wangira ngu abasaveya barikwija ngu nyije mbabugane hanuya baakiire twateekateeka ngu turaza kugiraho obusingye. Beitu bagisiise tubure obusinge batukwate nyowe bakankwataho banyamba emitwaro 50 bansibira Goma na mugyenzi wangye bamuha emiliyoni abandi bafa. Nzarirweho ha myaka nkazaarwa ogwa 30 ariho nzarirwe aho hari eryo taka kuhikya hati niyo niyo mpingaga mpingireyo n'omwana. Ori mukuru w'entebe ya kashatu omu gomborora egi ashabire ab'obushoboorozi kubaasa kubarondera ah'okubata. Kugira ngu aze kugira ngu kugira ngu omuntu aze Congo n'obwo araza nkahi? Araza Kibaale ahabw'okuba Kibaale ni Uganda. Mwakyetegyereza? Kugira ngu mugume mwiruke gavumenti ku yokuteeraho oburyo ekagira ngu yaabatwara Kamwengye, yaabatwara Buramburi nangwa nkahi, kikaaba gye kusinga kubatwara Congo. Major Kashaya orikuduumira eihe rya Mburamizi Barracks aha nsharo ya Uganda na Congo ashabire abataka aba kureka kugira obuhinza mutima. N'abasaveya abaitu n'aba Congo na n'abaserikare ba Congo na n'aba paaka aba Congo. So bagira ngu kabaherize kubyara amabaare then baaheza abantu nibaza kubaho orukiiko rwaitu n'aba Congo then n'aba security then bashoboorore enshonga yaki? Enshonga ya boda. Ebyaro ebitaahiriirwe ni Sarambwe, Rushoro, Nkwenda na Mukongoro. Obwahati twasiga abataka abashobangiriirwe kandi na bamwe bataine butooro. Gashakwaweza Wilfred.